Hercules! Napalabas, kinasarsarita ni Hercules ni Diwan anam amuna iti karayan. Ngam nasdaaw ni Hercules, gaputa awan ti aniniwan ni Diwan apimanaw. Naamuan nila kay Herman ti panagturong ni Hercules iti karayan. Binagbagaan na ti apo ko na, adinan ulitin ti agturong iti karayan. Gaputa delikado dayjay arugar. Iti day tamot lagun daway, mas daaw dagiti tattao taapay ang nagguruod ken nagkimat iti napiksa. Idinto ta saan pay met a panagtutudo. Kabayatan na, kasarsarita manen ni Hercules tinwang na. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Didatdatlag ang ngipin tinwang! Dito'y drama tayo, Hercules! Ang yamanak, tasaan kan ang makaungungat sa tnipan. Madandanaaganak, nukas di ang makaungungat ka. Gaputarom warti kinapigsam. Agasam, tanabwal di nagdakkal akayo, gapu iti panangsang-sangdom. Naidumduma ka. Duduugan kan anwang. Ngamno apay anak kapigpigsa ka. Mabit lang takod ko dakti bukot mo. Tapno makarelax ka. Kat di kan agpongpongtot. Aday ta. Sigurado maginawaan ka. Gapo iti panangkudkud ko iti bukot mo. Saan abalay? Awan matrabaho ta, ijay bangkag mikin ni Apong Herman. Malagip ko gayam. Manipod nakita mi ni Diwan ijay karayan. Nagbaliw mo tanti ugali tinwang ko. Asino nga ta talaga dayjay a babae? Awan tinakita kang aniniwan na idi madayo. Kasla naglag antibagi na anag na. Kalaat anagulimak ni satnipan iti day di agundaway. Nagparintumang pay akasla tao. Kasla nagkurno ken ni Diwan tinwang ko. Ha? Satnipan? Anya ka din ti mapaspasamak ken ka. Kasla awan mo tanti gaganay gayam. Agmulagat kun agkidam kametan. Nagida ka pa yun. Masakit ka kade? Apa yan? Anya tinapasama kinisatnipan, Hercules. Jak amo apong. Agsakit sa meton ni satnipan. Di na pa yun kayat timangan. Anya? Kalaat daytoy apa nagsakit na apong. Saan niya ta? Nakapangan iti makaulaw nga uong. Isungag sakitain. Anya nga iti aramidan ta apong. Singkilan ta iti danom tingiwat na. Tapno makainom kat pumigsa. Apong. Ika mangalay iti danom. Kat isingkil ta iti ngiwat na. Tapno pumigsa. Apong. Kumustan tirik nam satnipan? Agkakapsot kamot ng agpayson? Di mo pa yun inumuntiin singkil mi adanom itingiwat mo? Madanaganak atalagan satnipan? Diyak kaya't amatay ka? Satnipan? Si kalaang tigayam ko. Di na ko mapampanawan. Kalaan mo ti maragsakit mo. Anya ngay ti aramidok. Tapno agimbag ka. Jak maawatan ti ibagbagam satnipan. Agpagpakada kan samot ten namatay. Di na kumamot panawan na. Imbilang ka nagayam ko.
napatagkan kanyak. Ha? Satnipan? Aglabutab mo tingiwat mo? Kat impasikil mo matan dagiti sakam? Saan ka pa'y amatay, Satnipan? Di na kumamot panawan. Patpadgan ka anuang ko. Ha? Yun na unat mo matandang iti sakam. Kun puraw lang ti makita ka dagiti matam. Diyak kaya't amatay ka, Satnipan! Ha? Naragrub ti may sa angipan mo, Satnipan? Dahita ka di ti makagapo? No apay ang nagsakit ka? Mabiit laang, tapi dutot tinaikat ang ipan mo. Dahita, napidot konting ipan mo. Nagdakkel mo ton tinaikat. Ha? Nay, kulaat ka mo ton ating makder. Kat nakalablab baga dagiti matam. Langamon timang sangdo kanyak. Sangdo na kontinuang ko. Tumaraya kaon! Kartengak pa iti tumaray. Asidugan tinuang ko. Sana mabalin ang makamatan nak. Ta sigurado asang dunak. Nagbalin mo tan anarungsot tinuang ko. Kalpasan anapidot ko tingipan na. Iparpartak ko pa iti tumaray. Itayak pa yung agtartaray. Ngamjak mabanbanog. Kaslawan anyaman na ti panagtaray ko. Asidugan tinuang ko. Katdarupan nakon. Kadyak mo't natumba iti panangdong partinuang ko kanyak. Anak ka din ti mapaspasamak kanyak. Day tama ng tinuang ko. Katdarupan nakon. Sa anak anaan ano? Kit nagpigsa ti panangdong par na kanyak. Imbis kumaan ay paladawak. Gapo iti panangdong par na kanyak. Aday tamanan, darupan nakon. Awanan ti maaramidak. Sarapaag dagiti sarana. Makilablabanan kanyak tinuang. Ngamapay akabalak asarapaan dagiti sarana. Kanya ka din ti mapaspasamak kanyak. Tiritirek ti tengget tinuang. Baban iti panang tengel ko kadagiti sarana. Talaga lumaban ni Satnipan. Satnipan, uston. Siyak daytoy, ni Hercules agayim mo. Di na ko madangran. Sabali at talaga tilangan ni Satnipan. Kaslasaan nga isutinwang kao. Kabalan nakpain adangran. Oops! Napalus-usag na iti sarana. Itong paranak manan. Padasag adanugan ti ulo na. Ha? Nabaliktad mo tan tinuang. Kat naguripaspasan. Ay, nakaskas daaw. Apay apimig sa agmatan. Nabalak apinarmak tinuang ko. Nagsubli at itayan ni Hercules. Kumusta nga tan ni Satnipan anwang na? Ay, kailangan nagpaisaw ti padagsakit na. Ay, bareng maagasan dyan nuang babaeng ka dagiti bulbulong ngayon na anak. Makaagas dagito ya bulbulong. Do saan niya epektibo dagito ya bulong. Ay, sigurado amatayan ni Satnipan. Nasken, akanan da ito ni Satnipan. Tapno agimbag. Kartingak. Satnipan, nuwang ko. Agriing ka na.
Pangaasim, tadi ka kumamatay. Ay, anya ka din daytoy ang mapaspasamak. Kala at ti panagbaliw ti ugalim. Kabalan nakpayin adangran. Ha? Kala at ti makder tinuang ko. Katsaanan analabaga dagiti matana. Nagsublingatan iti sigod. Ha? Agkiram-kiram manen tinuang ko. Agyamanak, tanagsublin iti sigod. Kansaanan ang masakit tilangana. Ha? Agngursiit pa yun akas latao. Uy, sika talaga daytan sa nipan. Saan kan anarungsot akas laitay? Ha? Nagmas ngaad kamutan akas laasaw. Ha? Apay ngay? Makarik na akmatan iti bisain. Agawid tan. Takayat kuntimangan sa nipan. Nagimas timangan, apaw. Kaya't ko pa'y timangan. Ha? Ay, nagrawit ka matanabangan, Hercules! Apong, yawat yu pa'y timay sa aduyog ang naglaon itin na po'y. Mabisinak pa'y. Anya! Ay, naman pa yan agaduti ka na, Hercules! Ay, kanin matan ti sa nga pulo at tao ti kan kanim! Nalpas ka din, anangan, Hercules, apaw! Tilmo naklangan to na batbati dito yung iwat ko, apong. Ha? Ay, ha? Ano ka din ti mapaspasamakin ka, Hercules? Ay, kalkalpas mo lang, anangan! Nga magngat-ngatingat ka manin! Jakman ammo, apong. Ah, Nagrawutak mo amangan. Jak malapdan ti agngatingat. anya! Manipod pinidot ko dyan ngipon tinwang anargrag. Nagbaliw tiriknak, apong. Anya! Nakapidot ka itingipin tinwang kunam! Una, apong. Ah, Ngipan nisat nipan ti pinidot ko. Kalpasan nga imbulsak ti ngipan. Kalaat ang nagbaliw ti ugali nisat nipan. ha? Limabaga dagiti matana. Kinamat nak. Anya! Sa anak-anak karik na iti bannog iti kamkamatan nak ni satnipan. Aging gaan naglaban kami. Anya! Di naanog ko ti ulo ni satnipan. Kat nabaliktad. Ah, Ngam iti saan ang nagbayag. Kalaat matla ti makder ni satnipan. Akas laawan tinapasamak. ay no kasta! Naadaan ka iti babato tinwang, Hercules! Anya ti kayat yu asawan, apong. Isumit lagaya man nagrawit ka amagan! Kaputa naadaan ka iti babato! Anya? Mabit lang, apong. Taipakita kan katingipan tinwang. Ay saan? Ay saan? Hindi mo ipakita kanyak tingipon tinwang, apok! Si kalaing tirumbang ang makakita iti babataw. Anya? Iti kanitaw, ang makita ti sabali at tao ti datdatlag ang ipon tinwang. Mapukaw ti bilag na. Agbalin laingin agagangay ang ipon tinwang. Ay, isumat lagayam an anak iti nagpaiduma apigsa itay naglaban kami kanisat nipan, apong. Ay, wen, apok. Tinasayaat. Balkutam itinalabaga atila tingipon tinwang. Ay nagaasat ka. Ta nakaala ka iti babataw. Manipod itingipon tinwang. Aday ta, apong. Nabalkot kun itinalabaga atila tingipon tinwang. Anya ti aramidak, apong.
Ibarikas mo day tatela, iti sikat mo. Tapno agtalinaid ken katibilag tidatdatlag ang ipon tinwang. Una pong. Dayta. Sigon kadagiti nagkaw na alalakay diti lugar tayaw. Aramatem iti kinaimbag ti babataw. Di mo aramatan iti kinadakas. Gaputasikan tao ti mabalsan. Anya? Wen apok, dayta ti matanda anak nga ibagbagay day dagiti nagkaw na alalakay. Ay, pudno mo't gayam dayta sarsarita iti punganay. Apong? Ala, umay ka, Hercules! Sa dino ti papananta, apong. Subukay ti pigsam. Mapantay jay likodan ti balay. Ket ingkabagkatan jay alsong. Una pong. Adaytan ti alsong. Hercules, padasim man na bagkatan. Apok, Kabaalak nga taabagkatan ti alsong, apong. isungarod apadasem. Apok, nabailam tupay a kinalaban ni Satnipan. Di kabailam mo tabagkatan day ta alsong. Sige, apong. Bagkatak nga rodan ti alsong. Wen apok. Bagkatak ko na kastoy. Ha? Ha? Nabaalak a binagkat ti alsong, apong. Kutjak marit na ti dagsen na. Nakaskas daw! Nagpigsa ka! Hercules! Apong, ipalangatok ko ti alsong. Yup. Ay! Di mo ipanapalangatok akas na bulat si Alsong! Ang mga numapandaga na! Apok! Aramidak lakas labula ti alsong, apong. Ay ayamat. Yup. Yup. Anya ter aramido nyo diti kataltalunan, Sebyo, Iking. Sipsiputan mi ni Hercules. Kasarsaritan naman hindi nuwang na. Agmauyong at talaga day tanga Hercules. Saan mat atao jay nuwang na? Ngamapay kasarsarita na. Saan nga agmauyong ni Hercules? Limpyo ti panunot na. No talaga alimpyo ti panunot na. Apay nga rod, akasarsarita na tinuang na. Numaminsan pa'y agkat katawa ang makisarsarita itinuang na. Saan nyo kumanga ikan iti sabali aka ipapanan ti aramidan ni Hercules? Kaasimot, nulukwan nyo laeng. Ne, mabit man lang ilay. Apay nga isaksakit mo ni Hercules, ha? Siguro, agayat kakinkwana niya. Wan nga agpay so ilay. Amangan no kursunadam ni Hercules ako lapait. Saan apuno day tang ibagbagayo, Sebyo, Iking? Gayam ko laang ni Hercules. Isakit ko, gaputa maasyanak. Anya? Isa pa nga asiyo, ta saan yun asurdo ni Hercules? Taawan mo't timadi nga aramiden na kada kayo. Hercules, nasaya at nasabat ka diti paraangan. Apay ka day, Auntie Remy. Tangdanan ka kumanga agdalos ije arubayan ti balay mi. Jak ngamin masango, gapu iti kinaado ti aramida. Sige, Auntie Remy. Saan abale? Tanalpasak matin ang nagtrabaho ije talon may kiniapong ko. Nasaya at nga rudno kasta, barok. Ay, imbaglakit din tada ka ama ibabaon dito lugar tayo. Uray saan dakon atang danan, Auntie Remy. Tulong kulangan ti panagdalos ko iti arubayan yo. Ay, saan ang mabalin adi katangdanan? Gapot agtrabaho kamat, Hercules. Basta, tulungan kalatan nga agdalos, Auntie. Jak tumat laawatan ti kwartayo. Anya? Adda nagdakkel abato dito'y likudan ti balay da Auntie Remy. Makasali iti panagdalos ko.
Padasak abag katon. Tapno madalusak ang naimbag dito'y paraangan da. Ha? Nabagkat ko tikas labag iti baboy abataw. Yakar ko. Kat isublik tumot laang inton madamdama. Nalpas ko na nadalusan ti arubayan da antiremi. Diyak na urayan na nagawid. Tapno agpakada ak kuma. Agawid akmutan ijay ko bumikin ni Apong Herman. Hercules? Ha? Ni Diwan tinangayab kanyak? Umasidugak iti ayan na. Kartingak pa'y timag na. Kunak no saan ka na makita, Diwan? Anya ti araramidam dito'y lugar me? Kaya't ko ti agpatulong kan ka, Hercules. Ha? Apay ka de, Diwan? Inana dagiti dakas nga inkanto, dagiti dadakkel ko. Anya? Anya taramiden ni Hercules, iti dayta ana ibagaken kuana ni Diwan. Gagayem, diyo liway na dinggen, tituloy ti serye tayo anapaulwan. Tidatdatlag, ang ngipin tinuang. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panang tarabay.